Ríkisstjórnin stefnir á að aflétta öllum takmörkunum innanlands vegna kórónuveirufaraldursins í lok júní. Smitsjúkdómalæknir segir að ekkert megi út af bregða til að þetta markmið náist. Í dag var stærsti bólusetningadagurinn á landinu til þessa og enn fleiri frá sprautu á morgun. Ein sem þáði bólusetningu á Akureyri í dag er þegar búin að panta sér ferð til Benidorm. Ísraelsk stjórnvöld eru sek aðskilnaðarstefnu og ofsóknir gagnvart Palestínumönnum samkvæmt nýrri skýrslu Human Rights Watch. Stjórnvöld í Ísrael segja skýrsluna uppspuna. Öflugt kvikustrókagos hófst í gærkvöld í Fagradalsfjalli í Gíg sem byrjaði að gjósa fyrir hálfum mánuði. Kvikustrókarnir ná 40 til 50 metra upp í loftið. Geitburður hefur gengið vonum framar hjá fjórum ungum bændum í Dölunum. Þar var ein huðnan þríkiða og bar einni huðnu og tveimur hrútum. Gott kvöld, við byggjumst velvinningar á því að vera aðeins seinna á ferðinni en venjulega. Það er vegna leiks Íslands og Ísraels í handbolta sem lauk nú skömmu fyrir fréttir og fyrir þá sem ekki vita úrslitin og þá vann Ísland með 10 markamun. Stjórnvöld áætla að öllum innanlands takmörkunum vegna koronavirufaraldursins verði aflétt eftir 2 mánuði og fjöldatakmarkanir gætu miðast við alltaf 200 manns í næstu viku. Ríkisstjórnin kynnti í dag 4 skrefa áætlun um afléttingu sóttvarnaraðgerða. Hér sjáum við þá sem að hafa verið bólusettir fyrir sprautu í þessum dálki, síðan tímasetningin svona cirka og loks hversu við megum vænta varandi sóttvarnaráðstafanir hérna í lokadálkinum. Og það eru svona fjöldatakmarkanir að hækka eftir því sem að þessu vindur fram og þessum tímapunkti hérna í þessum fallega græna dálki tölum við 75% síðara hluta júní þar sem að öllum samkomu takmarkunum hefur verið aflétt. Heilbrigðisráðherra kynnti áætlunina á ríkisstjórnarfundi í morgun og hún er nú til umsagnar í samráðsgátt stjórnvalda. Í byrjun maí er stefnt að því að 35% hafi fengið að minnstakosti fyrri bólusetningu, 20 til 200 manna fjöldatakmörkunum og 2 metra reglan verður enn í gildi. Í síðar hluta maí eftir mánuð er stefnt að 50% af bólusetningahlutfalli, 100 til 1000 manna fjöldatakmörkunum og 1 metra reglu. Áætlað er að öllum takmörkunum verði aflétt í síðar hluta júní eftir 2 mánuði. Bólusetningar viðmiðið á við þá sem eru eldri en 16 ára og það þýðir að þegar 75% af bólusetningamarkmiðinu verður náð verðum 218.000 manns bólusettir en það eru 59% landsmanna. Það eru líkur á því að það verði tekin þessi skref. En við erum alltaf í þessari stöðu sem við þekkjum líka mjög vel sem er að tillögurnar koma frá sóttvarnalækni það hversu stór skref við getum tekið. Þannig að þetta er í raun og veru áætlun, þetta er ekki ákvörðun það hvað verði gert á hverjum tímapunkti. Heldur er þetta svona það sem við megum ætla með að við gerna forsendur að verði veruleikinn. Magnús Gottfreðsson, yfirlæknir á Landspítala, segir að stór skref séu tekin í þessari áætlun stjórnvalda og það sé eins gott að afhendingaráætlun bóluefna standist. En auðvitað eru ýmsar forsendur þarna sem að verða að halda til þess að gangi eftir og þær eru að faraldurinn verði viðráðanlegur og að okkur gangi vel í bólusetningum og að mat sóttvarnalæknis sé það að þetta sé réttlætanlegt á þeim tímapunkti sem að það skrefurðist í. Nú felur þetta meðal annars í sér að í byrjun maí gætu samkomin takmarkana verið komnar upp í 200 manns, núna eru þær 20, er þetta of bratt? Já, við getum orðað þannig að ég held að það væri ekki ráðlegt að taka það skref í dag og mánaðamótin eru skammt undan. Áætlunin gerir ráð fyrir eftir mánuð verði samkomin takmarkanir komnar upp í alltaf 1000. Magnús segir að það sé stórt skref. Ég held að við þurfum að herða okkur talsvert í bólusetningunum og afhending þeirra má auðvitað þá ekki tefjast. Þarna er kannski verið að setja markmið sem er vissulega bjart sínt og það er mikilvægt að hafa bjart síni að leiðaljósi núna þegar við erum að nálgast þennan lokasprett.
Já, og fólk streymdi hingað í Laugardalshöllina í dag og þetta er fyrsta skipti sem bólusett hér. Í þessar viku áætlað að bólusetja 26.000 manns og af þeim 23.000 að fara að fá sína fyrstu sprautu. Og það 8% af þessum 280.000 sem verður boðin bólusetning hér á landi. Það allir sem orðnir 16 ára. En það hefur líka komið í ljós að það hægt að ná enn einum aukaskamtinum úr Pfizer-glasinu. Það 7. skamtinum, áður var talið að þeir væri svona 5-6. En þetta getur skipt miklu máli eins og hér í dag. Þá var hægt að bólusetja 800 manns aukalega. Það mátti heyra sprautunál, þetta og heilsugæslunni við Suðurlandsbraut í dag. Slík var einbeitingin hjá hjúkrunarfræðingum sem sjáum að blanda bóluefnin. Og það stór dagur í dag. Vikan raunar svo stærsta hinga til. Áætlað að 26.000 manns fái eina svona sprautu í handlegginn. Við erum að blanda Pfizer og þetta mikil nákvæmnisvinna. Við tvíteljum allt og ferum tvisvar yfir allar sprautur, þannig sé ekki örugglega rétt hjá okkur. Og það fer ekki dropi til spillis. Í upphafi árs þegar bólusetningar voru að hefjast var talað að það væri hægt að krista 5-6 skammta af Pfizer úr glasinu. Kemur í ljós að með lagni eru þeir 7. Síðan fórum við að nota þá tækni sem að maður lærði hérna í gamla daga að nýta efnið vel og vera ekki að skilja eftir efni í nálinni heldur loft. Og náum þannig 7 skömmtum úr hverju Pfizer-glasi sem að munar eins og degi í dag bara 800 mann sem fá bólusetningu sem annars hefði ekki fengið hana. Sprauturnar fá síðan lögreglufylgd að Laugardalshöll, þar sem nóg að vera þessa dagana. Alltaf 300 geta verið í salnum í einu. Sólveig Sigríður Jónasdóttir ein þeirra sem þáði bólusetningu í dag. Og ég þetta alveg að lista þetta tvisvar, því ég átti ekki alveg vona að vera svona snemma. Ég bara 55 ára, en hins vegar ég með undirliggjandi sjúkdóma og er veikindaleyfi. Þannig að það líklega þess vegna sem ég að fá þetta núna og eins og þetta fara á eftir í bólusetninguna. Er þetta léttir? Hafið þið lent í sóttkví eða einhverju slíku þérna heimilið? Já, fjórir sinni sóttkví hér á þessu síðastlega ári. Við fylgdum Sólveig og alla leið í Laugardalshöll. Svona lítur þetta út. Maður bara orðið númer í kerfinu. Við erum ekkert lengur fólk, þetta bara vísindaskáld segja enda. Er þetta svolítið absúrt allt saman? Þetta skrítið að upplifa þetta. Það verðum við yfir! Og þessi eftirsótta sprauta sem margir eru búnir að bíða lengi eftir tók fljótt af. Ég glöð að ég fekk Pfizer. Af því að þegar maður með eitthvað undirliggjandi sjúkdóma eða eitthvað þá náttúrulega maður meira stressaði kannski. Á morgun verður bólusett með AstraZeneca sem hefur verið mikið í umræðinu undanfarið eftir að í ljós kom að blóðtappar eru sjaldgæf aukaverkun með lyfinu. Norðmenn hafa ákveðið að nota ekki bóluefnið og lánuðu okkur 16.000 skammta sem sóttvarnalæknir hefur fullyrt að sé fyllilega öruggt að þiggja en einhverjir eru hikandi. Ég held ég væri kannski inn í AstraZeneca glugganum en eins og skýrst mér nú að þetta sé allt saman í góðu lagi þannig að ef við höfum treystið yfirvöldum hinga til þá held ég vettum að gera það fram kannski. Þannig að við ykkur þessa línu, ekki svo standa fætur og rösta út hérna. Takk í dag. Takk. Já, og hjá okkur Ragnheiður Ósk, þú ert framkvæmdastjóri hjúkrunar hér á höfuðborgarsvæðinu. Hvernig gekk í dag? Þetta gekk ofsalega vel. Við erum búin að vera hérna í andyrinu síðastliðanar vikur, en færðum okkur núna vegna RAF íþróttamótsins yfir í gömlu höllina og vorum þar í stóra salnum, þannig að allir þurftu að bíða þar í 15 mínútur bara kjurir í sínu sætum. Og þetta gekk svo vel að það var einhvern veginn svona rói yfir öllu, en samt svona óbóðslega margir sem að koma til okkar, þannig að við vorum mjög ánægð með þennan dag. En það voru einhverjir sem að mættu ekki? Já, það eru alltaf einhverjir sem ekki koma og þá svona cirka hádegisbili þá reiknum við út hvað það stórt hlutfall og boðum þá í auka skammta þá fyrir þá næstu hópa sem eiga að koma til okkar og við gerum það eins í dag, við boðum alveg held ég 1000 til viðbótar og þeir komu margir en við setjum alltaf í SMS-ið að þetta sé auka skammta ræða þannig við eigum kannski ekki alveg fyrir alla en þeir koma þá til okkar næsta þriðjudag. Þannig að þeir sem komust ekki að í dag og þurftu frá að hverja með sárt ennið að því bóluefni var búið, þeir þurfa ekki að vera tilbúnir viðbúnir næsta dag? Nei, þeir fá aftur boð og koma til okkar þá næsta þriðjudag þegar við erum með þetta efni. Og það eru 9.000 manns á morgun með AstraZeneca sem koma hingað? Já, þá erum við svona hlað upp í okkar stæðsta dag og sem þessi 9.000 mann sem verða á morgun. Og eftir árangur dagsins þá sjáum við að það ætti að verða bara leikur einn. Og mér langar kannski til líka bara hrósa bólusetningateyminu fyrir þetta skipulag. Þetta hefur gengið ofsalega vel, bæði sem sagt starfsfólk heilsugæslunar, slökkviliðið og lögreglan og allir forritararnir okkar. Það bara lagt þetta, gert þetta að veruleika. Kæra þakki fyrir þetta, Ragnheiður.
og það eru fleiri en reykvíkingar sem fá sprautu. Óðinsson, fréttamaður á Akureyri, hefur fylgst með þar í dag. Hvernig hefur gengið, Óðinn? Jú, Hólmfríður, það má eiginlega segja þetta hefur bara gengið eins og í sögu hérna fyrir norðan. Bara hér á slökkvistöðinni fengu yfir 1000 manns bóluefni frá Pfizer og fólk var ýmist að koma í fyrri eða seinni sprautu og bara svona létt yfir fólki. Ég ræddi við nokkra einn í hátíðinu og það var svona ákveðin hátíðar stemming í gangi bara. Já, það lítur að vera bara allt uppbúið núna. Trú ekki öðru. Búin að pantaði ferð til Spánar og skipuleggja partí. Já, við erum að fara beint á Benidorm bara. Gylfi, hvernig er tilfinningin? Hún er bara alveg bara æðisleg sko. Mér líður svo vel að bara búin að bíða lengi eftir þessu. Þú ert að koma í seinni skammtinn þannig að þú ert útskrifaður? Já, ég er útskrifaður. Reknar með að breyta eitthvað svona þínum högum nú þú ert orðinn útskrifaður? Já, ég er svona afslappari og nú er það kannski meira á ferðinni. Ég hugsa það, maður er búin að vera svona frekar rólegur núna. Þrátt fyrir algjöran metdag á Akureyri í dag má reikna með að það met verði slegið strax á fimmtudaginn þegar AstraZeneca bóluefnið verður nýtt til að hefja bólusetningu hjá íbúum fæddum 1961 og fyrr. Á öðrum heilsugæslustöðum á landsbyðinni mun fólk í þessum árgöngum og hópum fá boð í bólusetningu, annarkort með SMS eða með símtali. Sko, ég mjög ánægð með þetta að vera bara búinn. Sko. Búin að byrja lengi eftir? Nei, ég alveg rólegur. Þannig að ég bara fíl. Reknar maður að breyta eitthvað svona þínum högum nú þurfum við orðin full bólusetning? Nei, ég rólegur. Sko. Ég ekki að fara út. Sko. Ég lofaði því. Ég að mæta í seinni. Þannig að þetta er klárt hjá þér? Þetta er klárt hjá mér. Hvernig er Reknar með að breyta eitthvað svona þínu lífi eftir að þú komið með bólusetninguna? Nei, ekki á meðan það eru svo fáir eða ekki allir komnir með báðar. Bara að ég get alltaf borið þetta ekki. Kamilla Sigríður Jósefsdóttir, barnasmitsjúkdómalæknir hjá embætti sóttvarnalæknis, ræðir við Jóhannu Vigdísi Hjaltadóttir í Kastljósi á eftir bólusetningar, bóluefnin, kosti þeir og galla, framboð á bóluefni og framhald aðgerðana á næstu vikum. Réttarhöld yfir Marek Mosinski sem er ákærður fyrir 3 manndráp og 10 manndráps tilraunir með því að kveikja í húsi á Bræðraborgarstígi Reykjavík í fyrrasumar, héldu áfram í héraðsdómi í dag. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, fylgdist með. Ingvar, kom eitthvað nýtt fram í dag? Já, 15 manns báru vitni, þar á meðal íslenskt par sem bjó neðstu hæð hússins og verjandi Mareks hefur ítrekað spurtum, mögulega með það fyrir augum að búa til einhvern vafa hver það var sem raunverulega kveikti í húsinu. En parið sem lögregla hafði nokkur sinnum þurft að hafa afskipti af vegna annarra mála fullyrti að þau höfðu ekki kveikt í húsinu og neituðu því að hafa farið á bensínstöðl að kaupa bensínbrúsa. En þeir lögreglumenn sem voru fyrstir á vettvang lýstu mikilli ringulreið og erfiðum aðstæðum í brunanum þegar við reynt að hjálpa manni á þriðju hæð sem hvarf síðan inn í reykinn og þá sáu þeir fólk liggja á götinu eftir að hafa kastað sér út. Það var slæmu andlegu ástandi Mareks lýst í aðdraganda brunans og eftir hann. Þeir lögreglumenn sem handtóku hann fyrir utan rússneska sendiráðu sögðu hann hafa haldið á kveikjara og verið með mikið reiðufjá sér. Hann hafði veitt mikla mótspyrnu við handtökuna, talað tungum og slegið lögreglumenn með gúmmímottu. Og það var einnig rætt við tvo lögreglumenn hjá tæknideild lögreglunar og annar þeirra sagði að það væri raunni eina rökrétta skýringin á þessum bruna að það væri íkveikja. Ingvar, hvað tekur við næstu dag? Já, 11 manns bera vitni á morgun, þar á meðal réttarmeinafræðingur, 3 geðlæknar og 2 sálfræðingar. Nú Marek var metinn ósakhæfur samkvæmt yfirmati geðlækna í síðasta mánuði og það geðlæknir sem situr í dómnum ásamt 2 embættisdómurum. Nú verjandi og saksóknari klára sinn málflutning á föstudaginn og þá má gera ráð fyrir því að dómurinn taki sér alltaf 4 vikur til að úrskurða í málinu. Takk fyrir það, Ingvar Þór, og við ætlum að fara til útlanda. Samkvæmt nýrri skýrslu Human Rights Watch beita stjórnvöld í Ísrael aðskilnaðarstefnu gagnvart Palestínumönnum. Skýrslan er uppspuni að mati ísraelskra stjórnvalda. Þetta er í fyrsta sinn sem alþjóðleg mannréttindasamtök af þessari stærðagráðu
nota hreint út orðið apartheid eða aðskilnaðarstefna framgang ísraelskra stjórnvalda. While much of the world treats Israel's 54-year occupation as a temporary problem that a 30-year peace process will soon cure, the reality of apartheid and persecution has consolidated and metastasized on the ground. Skýrslan löng, yfir 200 blaðsíður. Í henni farið yfir stefnu og meðferð stjórnvalda í Ísrael á palestínumönnum. Það svo borið saman við framgöngu gagnvart ísraelskum gyðingum búsettum á sama landsvæði. Samtökin komast að þeirri niðurstöðu að það sé vilji stjórnvalda að ísraelskir gyðingar ráði yfir palestínumönnum hvort sem það innan Ísrael á Vesturbakkanum eða Gaza. Þá séu skýrmerki kerfisbundna kúun og ómannúðlega meðferð. Og þessi þrjú atriði saman séu ekkert annað en aðskilnaðastefna á borði þá sem var við líði í Suður Afríku. The reality today is that whatever solution you believe in, whether it's one state, two state or confederation, it's important that the world realize the reality on the ground for what it is and bring to bear the set of human rights and accountability tools necessary to end a situation of this gravity. Apartheid is the reality for millions of Palestinians today. Þessu mótmæla ísraelsk stjórnvöld, þeim ofbýður málflutningur mannréttinda samtakana svo mjög að þau ráku Ómar Shakir úr landi í nóvember 2019. Þau hafna skýrslunni alfarið, segja hana uppspuna og að samtökin hafi lengi stundað andísraelskan áróður. Segjum á að einn gígurinn á gosstöðvunum hafi hrokkið í fluggírinn í gærkvöld þegar hann fór að þeyta kviku 50 metra í loft upp. Þann 13. apríl byrjaði að gjósa á fjórum nýjum stöðum, meðal annars úr þessum tveimur gígum. Nú nákvæmlega hálfu mánuði síðar eru þessir tveir orðnir samvaxnir og sá vinstri sá kröftugi en gas kemur upp úr þeim hægra megin. Nú erum við komin með kvikustróka. Áður vorum við með svona einstakar stóra gasbólur að springa og sundra kvikunni. En núna erum við komin með straumaðum sem kemur upp og þá myndast strókur upp í loftin og svipaðum sem að snýr slöngunni beint upp. Í gær var meðalrennsli síðustu 5 daga 6 rúmmetrar á sekundu. Hugsanlegt að það hafi aukist. En það greinilega mesta magnið af kvikunum sem að koma upp í gosinu að koma upp um þennan gígi í augnablikinu. Þú vilt ekki slá að hvort þú eru 5 eða 10 rúmmetrar á sekundu? Þetta annað hvort 5 eða 10. Þorvaldur segir enga breytingu á þeirri spá að gosi geti staðið lengi, en það geti líka hætt fljótlega. Þetta svona 50-50. Ekki langt á milli hrauntungnana í Meradölum. Sú stærri hreyfist vart lengur en hinn tungan fær enn fóður en hefur hægt verulega á sér. Það getur allt breyst á einu augnablik vegna sem við fáum annað yfirhlaup úr hraunánni í þessa átt og þá getur það alveg náð allavega niður og þá myndi það loka fyrir. Þannig það getur skeð hrægt. Það ekki bara hið stóra sem gleður augað við gosstöðarnar. Þetta eru nornahár sem sjást víða á svæðinu 100 metra frá gígunum. Nornahár eru glernálar úr hraunkviku en gasstreymi teygir kvikuna í örmjó nornahár. Svo brá einn ferfættur íbúa á svæðinu sér fyrir framan vefmyndavél RÚV í morgun. Rebbi litli lítur út fyrir að vera vel haldin eftir veturinn og gjóar kannski augunum öðru hvoru að gosinu. Eitt víst að það svíkur engan að fara þarna upp eftir. Já, ég held að margir vilji horfa á þetta sjónarspil. Þetta er fengi gaman að horfa á þetta og þetta er mjög fallegt. Niðurstöðu COVID-rannsóknar í Barcelona benda til þess að öruggt sé að halda fjölmenna viðburði að nokkrum skilyrðum uppfylltum. Í lok mars voru haldnir tónleikar í borginni sem yfir 5.000 sóttu. Tónleikagestir þurftu að fara í skimun, bera sérstaka tegund andlitsgrímu og tónleikahaldarar gættu þess að hafa góða loftræstingu. Reglur giltu hvaða bar og salerni gestirnir mættu nota en engin fjarlæga takmörk voru í gildi. Niðurstöðunum voru kynntar í dag. Í ljós koma 6 tónleikagestir greindust með COVID-19 og virðast ekki hafa smitað aðra á meðan á tónleikunum stóð. Pero todo el mundo vino al concierto con grupos o con parejas y en ninguno de los 6 se infectó gente que les acompañara y por tanto no sugiere que la transmisión hubiera tenido lugar en el concierto. Estos son resultados muy buenos que creo que abren al mundo de la cultura. Fjórir ungir geitabændur í sjöunda himni eftir góðan geitburð í dölunum í vor en þar var ein huðnan þríkiða. Í Fagradal í Dölunum hefur geitburður gengið vonum framar. Svo vel reyndar að geitin Brynhildur var þríkiða, bar 2 hrútum og 1 huðnu.
Á bænum eiga fjórir litlir bændur úr Reykhólasveit í geitunum og koma reglulega til þess að aðstoða hjónin á bænum við að hirða skepnurnar. Hún fékk geit inn í Fagradal og mér var bara boðið að eiga smá parki henni. Já, það eiga hana saman. En svo dó hún. Þá fórum við í ferðalag upp á fjallalækjarsel og kiptum þar bæði eina geit. Biggi kipti inn og ég eina. En ferðalagið var engin skottúr. Tæpir 600 kílómetrar eru á fjallalækjarsel, þangað sem þau fóru til þess að verða sér út geitur. Ekki er leyfilegt að halda geitur í Vestfjörðahólfi þar sem krakkarnir búa. Því fá geiturnar að vera í Fagradal. Krökkunum þykir þetta hinn besti búskapur og sum hyggja jafnvel á geitabúskap í framtíðinni. Það eru skemmtlegar. Fíblast mjög mikið. Það eru oft mjög óþekkar. Leipast við fíblast því að hoppa upp á mann. Já. En er það ekkert vesen eiga geitur? Jú, stundum. En ykkur finnst það þess virði? Já. Bæði þulur í upphafi frétta og fréttamaður ræddu hér hrúta en þeir sem að þekkja geitur að þeir vita að það talað hafra, geithafra. En eins og maður hafði aldrei sérst þetta áður eða hvað. Við bara byggjumst auðmjúklega afsökunar og getum ekki gert neitt annað. En þá að veri og skulum sjá hvernig viðrar og geitur, hunur og hafra og mannfólk. Það gert ráð fyrir norðlægri átt á morgun. Strekkingi allar vistast fram eftir degi en annars hægari átt. Lítils áttar él eða skúrir og svalt í veðri á norðausturhorninu en annars hægari og víða bjart sunnan og vestan til á landinu og hiti 7-12 stig. Hrafn Guðmunds og veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Edda Sif Pálsdóttir hefur sagt okkur hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins. Við förum yfir landsleikinn Ísrael-Ísland í undankeppni EM Karla í handbolta sem kláraðist nú rétt fyrir fréttir. Við heyrum í sérfræðingunum í EM-stofunni og okkar mönnum úti í Tel Aviv. Tókum bara undtökin snemma í leiknum og kláraðum þetta bara, já, hægt og bítandi. Helstu fréttir kvöldsins. Ríkisstjórnin stefnir á að aflétta öllum takmörkunum innanlands vegna koronaveirufaraldursins í lok júní. Smitsjúkdómalæknir segir að ekkert megi út af bregða til þess að þetta markmið náist. Í dag var stærsti bólusetningadagurinn á landinu til þessa og enn fleiri frá spraut á morgun. Ein sem þáði bólusetning á Akureyri í dag er búin að panta sér ferð til Benidorm. Ísraelsk stjórnvöld eru sekum aðskilnaðarstefnu og ofsóknir gagnvart palestínumönnum samkvæmt skýrslu Human Rights Watch. Stjórnvöld í Ísrael segja skýrsluna uppspuna. Öflugt kvikustrókagos hófst í gærkvöld í Fagradalsfjalli í Gíg sem byrjaði að gjósa fyrir hálfum mánuði. Kvikustrókarnir ná 40-50 metra upp í loftið. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn alltaf uppfærður allan sólarhringin. Við ætlum að minna ykkur líka á RÚV appið þar sem að sjáum á alla dagskrá okkar. Hlusta á að heyra. Þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.